Gun vadung hai, gun vadung. Loi le, lok rai kiti hama. Kei he e chan pha dia. Ga phone tong a. Tua hi, che kapa ga kai hon ding. Tayang kache hon ding hi. Tayang lampi hi, Tayang lampi. Ipi bol ho ma chu langa khu gari la ging ging jing in. JCB ham le. Oi, nga nai sa te ma, Tata kha, kha kimat kha uve. Pai, vadung ho kan pial diu e. Vadung. Nom e, nom e. Keng a pal ding vang chu nom sam ponte che va keng a kipal le vang chu. Ichan ho pha, keng a. Lang khu thu lou na. Pet, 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 pet. Bong gari. Kum pha deu tan. Hita gari kipu ji hi. Kihot det det jeng e. Kichat a um tho bou e. Thu kichim ngan. Oi, tao te. Jing a nung ding. Chani bol le tu lo mo. Ni na bol le tu, jing ta bol le. Ai, Gungal kipal galkai. Ai, Tayang lampi kajot nan he. Jing lo tai ke la, pung 5 thum de kati a. Kasei di jat na he. Pungkal 3. Gari lin hi hen lang hile. Pungkal 2 ho kijot de tan na, Bolero ho hile. Nang gari ang nom ta kitol kidim nalai a le. Ahi, minute 10, 20 tabang kan jot nan le. Na lo de ha. 20 ding te hi te, 10 ki, pang hi ta. Le. Pam panin na viau te. I, Tayang khosung kalhung hon te. Lhung hon le. Nisa lhum chat. Lhava chat. Lai mit chat. Kalhun na khu jing chat. Lhava chat. Lai mit chat. Koi koi in ham akimu tapoi. I hong le la ong. Chan hau lim. Phukhum te plastic la kichu jo hin kiti. Silo, silo, kei chu ka gai ko, hiti pi khat na pu ka su pon ta. Plastic chu hiti nge khat na ka chu na ka po ale ka phukhum. A jong va num se le, pung 9 lhing tai, jing le chila hi kin. Vohcha ni kithat di ahi e. Na sei la lo na. Sumpa hi la ke la na. Vohcha ni kithat di he. Ni tha chu vai houlim chi la ta. Tan pe le pit sa ka ngei si ko ma hi. Ka nua ka cha te ni kichim chu na jum mu. Teijang hi, Teijang. So, alo ha chu. Tame. Tame, tame, tame. This is Solu hai guru chala ga iseng thak pa hawe. Chu khu khat ne bo cha. Chu langa yau khu ham. Tractor. Chi hi chang hi na ahi e. Sa khao. Kei chun dalha jam katia. Khu langa koi na dim. Komla lou ham a cho ya. Champra. Champra. Nang nia ham a. Mi a. Kimte in. Changsal. Yeah. This is Teyang. Anom e khosung. Ipi a? Ka jam pe ti ang. Het lut di ham bek nga. Chaman. Sun li doh tam a. Vohpi ni. Limit khat um dan. Hiche khun um bep thei lou. Hiche kap pe. Gas a dop ding. Iti hama pump su lou hama. Hat lou. Hat lou. Ham da a hum ka le ka le ya. Teyang Primary School. Yanan po an ti lo, se. Yanan no an po an ti lo. Bon thai. Dong a ko ki go bon ta. Las. Langa khat. Langa hi Blue Lambui. Lang ko kichai de ta ha. Ahi. Sa kisim chai. Kai no man chi chu. Haosa te in. Nulen te in, pi te in. Kitchen. Haiphung. Kinumna hi lang khu. Lim te in lang khu he. Tuni sa kithana ding. He. Hiche hi pute, pite ho sungdoh. Deitin, tin, kajinu pi te dan hiche, Deitin, tin nei king. Thangkhohen. Sukhomang. Cheng hi. Hiche hi anu le apa. Chapa. Chai ta. Chi bou chu ha. Ava bial khat se se adi ti va. Oh, me hon kipan ta. In, 11na ahin, kipa thuseina akipe in, Pu Letkhosei, Pa Let in, hiche kipa thuseina hi ahin kilah ding ahin tin, bana, 12na hi phat chaina le ankong taona kiti e. Hiche chu Pu Lengkhongam Pangam in, hiche chu phat chaina taona le mounu le moupa, i umna diu taona anei ding ahin ti. Hiche chu tuni nilhah langa kimanchahna diu phat chomcha hung hin tin, kaseisa bangin, vaihom ding chu keima kahitan. Kipatna ding la chu la number, houbung la number 4 chu namu tauva. Namu tana. Hiche chu bonchan ding u tivin. Sakhom u tivin. Isah chai chai u le hin, kipatna taona hi kanun. Benun kilah pai pai ding ti. Hello. Chagate gentheite Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Lentah Pathen, lungsetna neisah uvin Pakai, tuni nikho pa. Mi tamtah ding kana le hinkho na hijongle, nachate ho, Pa nangma jal a hitobang phat loupi tah te ho mu thei dinga, kapinu, kaninu, kanu, kaunu jal a neimusah thei tah jeh uvin nang nanga kipa thu hin sei in namin loupi kahin thangvah in kahi. Hingjing ka Pau Theng, tua kahung kipat ba kipansah, kakichai kahse uvin nangman kamimal cheh chunga na lhagao a nei umpi uva, na vantil thengte ho nei lhasah uva, boina hahsatna umlou peh a, kaphat te ho nei kachai kahse uvin nangma nei kipe nei panpi uvin, hijeh a hin hatchungnung pen ka Pakai u Jesu Christa namin theng in kahin tao u ahi. Tuhin, kin kimanlona, hilchetna le limna thusei hi, Kulim in aman lah ding tin, aman phat chung kilah le kipa min ti. Amen. Welcome speech, welcome address hijongle, kipa mi ti chu word of thanks, thanksgiving langa chi hijongle, kakipa behseh a chu kipa mi kati nai, Pathen kathangvah masapen e. Tuni nikho a kaninu changkhat, ama hi ni changkhat na kanei u ahin, amang Pathen lungsetna jal in tuni chan geiyin hinkho tahsa damin Pathen in akoi in, tuni phat tah hi ama sumkhum sa thapina kinte ho mang thei a i um uva, chule gamla tahtah a Lamka langa ho vang chu akikou jou tapon hijongle, hiche ho khotol, Teiyang khotol, khosung mi, jit le khat le ni kikou ho ngailutna jal a, ngailutna sangpen a nei hung kalsonpi jal uvin, amasapen in limna kahin nei in ahi. Ati in ama phat chomkhat piu te. Ahile, kipa um tah in, tunia Pathen lungsetna, Pathen henga ina taona banga chu aphatcha, phat pha ho hi iman thei uva, aphat hi bepa conductor pun ahi, eihin lamkai bang uva achelhah thei jeh hin kipa um in, avel in Pathen thangvah u hitin. Ken amasa a kahin sei nom khat chu ahile, ajo Lilim in ahin sei ma banga hi, hiche insung hi, keiho insung hi, chagate neilou te genthei tah a na kium ahi. Kaneo lai uva pat a hi, meithainu, kanu uvin, hita hi, akham kham a, ahina thei chan a, suhhei touhei tho a, eina vah u ahi. Themkhat kisei sao deu hen lang hile, ajo Lilim in ahin sei chu, hin sei be jep ta dei le. Hiche tuna ikin bol pen u hi, neo lai ahi jeh a chu, imacha ana kihe phalou ahin. Keiho lineage chu ajo Lilim in ahin sei banga, kapu, keipa hi Thangkhohen, kapa Thangkhohen hi chaga ana hi. Apute Lamka a kapu Jamphalet te, amahon aneo a pat a ana vah u ahi. Hiche hi ajong ana kihe phalou ahin. 1980, 81 vel chun kei jong lam Churachandpur College a lekha kana sim in ahile, amaho in a hin kaumna ding hi aphat khat, phat pha khat kana mu kha in, amahon jong kum khat hi eina umsah uvin, kahung um khom uvin, kapu Jamkholen kiti chu tua kanao Letkhosei Min put pa ahi, ka pu Jamkholet, ama khu Moltuh te ahin, ana hin, ahi ve. Ama hin, Pathen ni le jingkah le maicham ka sem phat u le, houlimna neocha cha an nei jin. Ahile, Sonkholet jong hi, napa hi, chaga nahin, napinu, napanu, man jong hi, nakhum lou lai u ahi. Ahinla, ken hiche chu nakhum ding u ahita kasei ahipon. Ane ding ho jong athi jou tan. Ken nenge, aman chu nenge katina ahipon. Nang het thei dinga kasei ahi. Ati khat ana um in. Ahile, hiche chu kalunga ana mangmo in. Ahile, hiche pettah a chu kadei tina, kipan u hitin, bol thei thei bol u hitin, ipiu man chu gakhum u hite, kapanu man chu, ti theina phat jong ana um hin. Ahinla, phat sot tah jou hin, Pathen lungset a natoh theina company hijongle, company lah a hijongle, Pathen lungset a natoh theina ima ahung um in le, sum cheng khat cheng ni ahung kimu jou hin. Lamka a kapu Jamkholet te in a, kapu Jamkholet jong ana thi man tan, kapinu jong ana thi man tan, Pu Sokthong jong pa hi atehse ahi ta. Pu Sokthong in a chun, keima vang kajao pon, kanao Letkhosei le Kangsi mopohna in amahon. Hiti chun mankhumna ana nei uvin kanu man chu, kapi man chu, ana sutheng uvin ahi. Ahile, amahon jong ana hetphah lou ahi. Kapu Sokthong in jong ana hetphah lou, kapu anaopa, kapu Khaikholam in jong ana hetphah lou ahi tan, hiti ti ta, ahung kiseidoh le, amahon jong achuti ham tin, kihoukhomna, kinoptona ahung um in, amahon jong eihin welcome uvin, kanao Letkhosei le kanao Kangsi lamkaina chun hiti chun ana boldoh uvin ahi. Kipah, kakipah e. Chun, kanu man jong Dampi a hi, kapi, kapu Lhungdim te, Dampi te ahin, ama man jong chu kabat u ana hin, kei khulanga, Bhilai langa company a na katoh lai chun kapu Chunglam in, hiti hin nanu man u jong hi, i sum 100 jani hin khum uvin lang, suchai doh u tin, thengdoh hen. Keihon, khuche nahin khum teitei ding ahi, khuche hin kai uvin hin pe uvin tin kasei pouve. Lungset man chun, nangho jong nadam theina ding uvin, cheng khat cheng ni hin khum uvin lang, kisutheng doh hen. Taona ima nakimanpi hen ati. Hiche chun, ken jong khulanga konin, dangka 3000 ham chu kahin thot in sot te ahitai, kum 25 ta vel hung hi ding ahitai. Ka u Jamthong hi kasei in, ama kasol in, aman Dampi a achen, kapu Chunglam le kapi Neikim te henga chun ana kum in. Ahinla, tulai a banga, hita chu, dan thu a, ipi pi ham, choi ding dol, po ding dol, ima jouse jong ana hipon, amahon eilungset behseh jeh chun, ihet them mama uvin ahile, hia chu lungset man a chu. Hita ka u Jamthong in, ana che a, cycle a ana che a, Dampi a ana pe, kapu Chunglam khut a ana het. Hiche chun aman eilungset man man hiche jong chu, hiti chun ahung ana kichai tan ahi. Abana, ka u Valhinga jong hi, ka u Sonkhomang 2008 October lha chun, ginchat louhel in ahinkho ahung bei tan, ana bei tan ahile. Hiche chun kei jong khotah in kholanga konin duty kana poh laitah ahin. Pathen ni khat ahin, duty kapoh laitah, kapoh ahi, Pathen na duty eipohsah u ahi hiche nia chu. Ahile, chelou a khoh ahi tin. kahung konin, sun a janin kahungin, laiya chun ama alungdamsa chu kamu men hamham in. Ahile, hiche chun Lamka a, tua Henkholim pupa, U Vanhing naopa Ngamkhai, ama jong chu Thibui a hung ahin, hung ana hin. Aman, khovei le, January le February le, ka u, ipi kiti, lhahna kanei ding ahi, antin. Ahile kei jong chu, kakin dot in, o, hi ngut hi chu, katin, ahi chuti le khovei le, kei jong ipi pi le hung kigong uvin katin, khovei le, kahung kon ding u ahi. Tin, hiti chun, Pathen lungset in, akhovei ahung lhun chun, 2009 kum chun, January hitam khat chun, Pangam, Jangkhongam, bepa ahi lai chu ahin. Kakon uvin, U Valhinga jong chu, amaho toh kiphatsahna dan dan in, thengsel lungheisel in, kana chai in ahi. Abanin, ahung hi kit in, Henkholim a, Henkholim inneipi hi, a jong hi, chuti ma chun, Pathen lungset in, lungheisel in, kana khum uvin, kana suchai uvin. Kitho khom khom, ana kihi e. Keima ikhat, keima lodoh sa ahipon, ipi hipon, ahi, kakitho khom khom uva, hita hi ana kibol ahi. Abana, ka u Themhoi chu, chungthu hi hin sei kit leng. Keiho kaneo lai u hin, kaneo lai u hin. Ka u Themhoi ana jinei hi ken kahe de hi. Ajeh chu gollhang hon, gollhang hon, khuchalai gollhang ho chu koi koi ahi vang kahe tapon. Eito uvin, na u akikai mang tauve, na it lou ham, tin, eina toh so so, eina hou uvin. Ken la, ima kana sei, ipi kasei ham ti jong kana he tapon. Hiche chu kahe. Ahinla, kanun, napa dammo lai tan, na u ajinei e ti khat asei ho tam khat chu kahe, kana he. Chule, amaho hi, nikhat, nini jou hin, Saint Joseph a Father te henga, agom tauve ti kajan. Hiche chu, chapang kahi a themkhat kana het thu ahi bouve. Ipi exactly, adih tah, ipi itin ti ho chu kana he pon. Ahin, hiche lai chun, U Siam Khoson te, U Jamthong te ho hi, Pathen lungset a, acheng thei loi ana hi. U Jamthong jong hin, akhut a sum ana nei cha, ana choi lai tah jong hi mai thei te. Hiche hi, amaho hin, mi cha kikaidoh ahile, tin, amaho hin, loi ahin khum le, loi tabang ama hi vang kana he pon. Loi a kho ana khum uvin, chule sum jong ana khum ahi. Ana het, ina het them mama uvin. Ahile, hiche hi, keihon la, tucha, Longkai hihen lang ipi hijongle donbutna ding chu, chaga te imacha ana kihe lou ahi. Keiho sese neocha cha kahi nalai. As, gollhang ho. Tayang gollhang ho. Sa ni pe no he mo he. Tu yam. Kung ja ne ta vam. Ko ham bu kila bia dia. Ani ne ta va. Gollhang ho la nunga khat jao e. An ne phat. Nom nom. Sunset. Ila thubui masanga, tua i hung kim lai u, sap pia chu thil a bol dan. Hello, nui lang ama. Miss Anna. Kahet lou chula in lang khu kile di kati thim hon hi a. Lai khu in hin tua hi kan dalha hon a. Keini hi in lang che di kihon tai. Che Hingken. Hingken kati tai ang. KBC houin hile kilom hi che. Lai gollhang neo ho. Pi sai ho ma no chu a. Pi bol lo ma. Hi, puten. Mi to. Chamkong in kichoi sa hon e. Khat khat na in pi hon e. Che so lu. Ka jinun ha se be se. Hi Moreh lampi. Tai gun varung lang ka dalam de. Chu e, chu e. Chu that na khong han de. Hai. Ha, chi su na lai deu a. Guys, lai tui ka pal hon pet he. Ade. Ai, sun ka kichik kha e. Nom e. Guys. Ngam hui se. Kiang po nai. Slipper jing na kipu ta le na. Gai na ki na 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 ki ki. Nam tho de se na. Nice, ta he ka chian he. Nom a nom he. Cha sa thu lo pi na. Ala ba se long hong thu jo. Ka pal hon he. Nom a nom he. Life is a journey. Dan hi a sim hui dan hi ana chilang hi ei khat le ding a. Ati. Aga san doh so hin tia. Hal ni ke hal, hal, hal. Gari nang hal mo mo ke. Gari an lo pai chilang hun doh ho na. Mo mo hal mo mo de ka. Gari ni ki, gari ni ki na. Gari ni ki la. Ali na. Guys, anom anom hi. Ka keng to na te. Nom e, nom e. Pam e. O la la hung e. An het thim, an het thim dan. Tui the ma. Tui nan on. In kile di ta ve tau na. Thol oi. Lang chan koi te. Kilometer 1 hing dei te. Oh. Ong la ong. Tilai kuna lang kha. Kan pa gai kai honin. Ka hi. Kiang ko kibut chai. Chi phei phat. Khu jong jing tai. Almost dawn. The sun is down. The moon is up. Oi, damsel in in kalhung lhonin, ole kathah in, tuhin, kei in a kakisil chai in lupna chunga kakijam tai. Ahijongle long, have jouse, bye bye.